Fogwe achang acheduke inana khay anduka ka sagna nunduler ne indawna la mission d'annoncer l'évangile. Matthieu 28, 19. Yesu le wine ndetyo mbi ket ke fop dalbe mbatize yo aden nugon lana fafana fo benga fo yifte dula to ndanginyo den dangay ke heblu ma fop ndakam ne iñaj tandu leer nene fogwe ci sir ne kamay fo concurrence gobong kitir ne it wasan nda roog doxin ke o kiin du leer mukk a wasino bor xana foka tong kili fo a mbago nga o ndamit a mbeltang. Dans notre manière d'accomplir la mission que le Seigneur nous a confiée, nous notons qu'il y a beaucoup de jalousie, beaucoup de tiraillements, beaucoup de concurrence malsaine au sein de l'Église. Fogwe, xane Père Bouvet a nom toxit anga fo nek communauté ne abato xitna wa koge o sax calel ke ten som parce que communauté ga bato calel ke bato kene taxu indef men labe dadik no poras lakas da def labe nahik parce que calel ke gambar o ngadrel collaboration manam damtir ka fok to a sax no mission fe roog a doxina in roog fa xoxum sax refo kino xa wotna Dieu et communauté fafana fo ɓenga fo yifte dula no silingit ne fafana wiine a moƴu and no silingas ne Yesu Krista a fuɗoxid a ceroox tiña Yesu a ngayna asaman an fuɗoxidu yifte dule a felanga fafana ta fi fop nda kate kam fika après ɓesagar après yifte dule a garid la collaboration kam silngid ne sax roog a fokata Aaron fa Moïse xaritum ndax ta damtan no nduleer ne ten a komala Josué a xire a fo maado xa neena Amalek. Exode chapitre 17. Aaron sax-saxo damu xa ɓayaxe Moïse parce que Moïse ka yuɗo xa ɓayaxe. Josué a xire a fo Amalek, Moïse a yot xa ɓayaxe, Aaron dam xa ɓayaxe Moïse a yot ina ndax da mbaño yaar parce que xa ɓayaxe Moïse a mbudoox anga Israël a baceel a ngay anga Israël a baca kon xa ɓayaxe Moïse mbar e mbudoox Aaron a dama den Moïse ka gim roog so a ande nduleer ne fop o kiino leng waagirano paan. Personne ne peut épuiser la mission. Kaga taxu ta jab Aaron a damtin nda o sereer ka laya a koy a reɗanga docteur xa refu ten a koy a reɗanga docteur o ɓoxa jiranga a xon a koy a reɗanga docteur o ɓoxa jiranga a xon a jega kerten ka andoona yee bo roog a ci'ina den sañ-sañ o leŋ fog koge calel ke fa den conseil fe dena ref koogu waag ɓasil den escoute ke den CBA fe den choral fe den Légion de Marie den jajaw we sax den a mbaaganga sax a ndef labe we refee forcément wenu nga'a da adwan comité ke ndefna no paroisse fe attention. C'est pas parce que quand les nous parlons d'ethnique, adwan le comité que nous les donnons à bédonner. Non. Nos paroisses, faut nous netna. A djekawa andonaye, gambio mad, comme paroisse kaga, tondamenotique. Quelle que soit la paroisse où vous irez, vous trouverez là-bas des gens qui se sont érigés en roi ou en maître ou en propriétaire de la paroisse et qui règnent. Même s'ils n'ont aucune responsabilité particulière dans cette paroisse. Mat, l'autre chose, Dambu Gomot, Jamboufé, Ambéintek Asil.
prendre l'église et en faire un héritage familial. Mireo keke mhonanga obe salamam. Fogum la besa jege lami. Mi fa pese o la befe. Laminu labe naga ngano lama hawa guwago lamel kam jangu fe. Refa ngeen ogimonge de ka lamel. Mais jege wa ngot na jangu fe ambugo fi tik facile. Kaga bisi da problème no communauté ke parce que wi naga ngejadate o leng. Attention, assiste à Djangoufé, assiste à Tchalelke, assiste à Ita Dangafé pour la casse. Parce que comme Djangoufé kama yongidim, au fina au guidmel. Zoka jika ando ne gambu ko def na guidmel kiri. Bo anga e diw aroki danga rek xana guidmel da commencer aussi tan Tchalelke, aussi sana place ke. Meke mi refu meke mi jegu meke. Jegina a jega sax wa andone andi meke nda no place yok ganje ga place den ya sam koy ba jumbu at wadin jangu mof meda mofa dangara longe inoxi a place leke mi jegun an gondum abinde meke leyamo mana sax bangala na abedo binan maga man mofa abedo binan maga o leg jege mena a place la binena o mu tafel na non mof affaire nga no san ngar mof meke parce que no mbindro indefu toro o xugi mu na rek ayakarit o haga jego a place no xeyne ten nda refe parce que mom mbamir ten taxu mojo matarok attention we def na acine peut-être den mojo matarok sax we def na meke c'est pas une question de place o leg jege a place kam jangu fe o xuna ngara talay ke a place le miyo le am hotel bob len ndiki anaka tanga gara mes chaque dimanche tan loué a place le 10 000 francs. To widiren nea asada sax on daxa kercen ke asada o leya ke tek ata sutwi jangu mbi dando na den ka andone o labe sax sadira no dono kercen to yesu mat ke talayna a xola de fogum o xu fañer na in fa in afaru Marc 9 verset 40. Celui qui n'est pas contre nous est pour nous. Lamta nam o wago fo o kino xe ongi mo leng so o ref o xena jata ngan kam jangu fe alenga yesu ole yesu olenga mari talay mari so momo bero mbit xarnono bo yakare wo xupuna las kam jangu fe o mak xupe meno njaaj alas kam jangu fe o njaaj xupe meno mak alas kam jangu fe mi feke ref na o labe xupi ma nuun a las kam jangu fe nuun it nu xupiraam a las kam jangu fe a njegu ne Yesu Christa jegu jangu fe xatna gaga o kiina rokidanga men leyne surtout jangu fe meskiro men a jega droit o leyame a bedo xan mes par la force to wakim ten tous Pape sa garanga lay diw meskiro meke yaam attaque de lo feliram o leyne xam mes par la force yaam Yesu jegu jangu fe nda koy a jega situation ka andone o refanga ten o labelanga nge meskiro parce que ka referam at mais l'église c'est la propriété de Jésus-Christ. Alors aucun chrétien n'a le droit d'en interdire l'accès à un autre. Aucun chrétien n'a le droit de faire de l'église sa propriété privée. Jangu fe amayatam nunga an a place ngi yoké mlaru ne jege meno xa andone Yesu Christa dox ni randu leer xattu na xa tiaja ha bono makwa jege meno xa andone Yesu dox ni randu leer nda kala yoxe ke ñaccen no saxo leke ala yoxana ñaccen no saxo lana c'est-à-dire que il ne faut pas indawandu le leng ne ndet yo nu mbare ndigil na nu mbare lewansil nu lay adna fane Yesu Christa ten def o mumu ci loxe nda diw xana yeglitin naki maketen diw a yeglitin notre sens organisation fete jeg na awago diriger a win awago guider a den awago président den diw à travers service que te rendra paroisse fe fo lakas diw kam scoutisme diw kam choral diw kam conseil etc. nduleer leng ne yo nda de i ñaaj ka nduleer ne waage ref leng xadi
ngor wage ref secrétaire no conseil paroissial a ref trésorier a ref curé fe a ref sacristain fe a ref o tiadiawo xe c'est pas possible. ndew it wage ref présidente femme catholique a ref présidente légion de Marie a ref présidente Diadiawe a ref présidente Venanda Fa wage ref le partage des tâches o kiino xu andeer na kaga koy jabkiro o damtel to jabkiro o remplacer el ya wagaterona. Il faut que nous soyons conscients que nous ne sommes pas indispensables dans l'église pour accepter d'être aidés, accepter que l'on collabore avec nous ou accepter d'être remplacés. Kita ma win mayu angi jab parce que gango taf amugo akimoin. Bu nga me bodo som 10 tâches. La kafe gamof ka ambudana hanuna na wine engagé wala la wine engagé to xot fop ka finen ka no ne ko fogoron ko rokoron fo wine avant da ñam ka o biro bolale fop so ino le wine ñame hayde to pango bolale o panga o bolale kay wine ñam ke mbit ko finen o kana haga anone ka karo ko oron fo kin arek bo ndera ande giñke taxo to bewele ka jego bewela gana na fo bewela gana erna taxo to bewela gana o bewele gana na abekin Cameroun le ñamyo affaire de ñamyo wina ino hanga jin maka. Attention kano ande a jega sax wa roog a fokat na no nduleer ne in to ndefe chrétien o nano felu le refe chrétien ke somna ñaajana a jeg win may wa na ñaajan to andiran a jega serigne wa andone o we ñaaja nduleer ne to andiran Yesu ka laye o xuuci na nun a tokol foofi no gones yaam ne Christa a jeg na nun o xuuci na nun a tokol foofi no gones yaam ne Christa a jeg na nun. Quiconque donnera un verre d'eau à l'un d'entre vous à cause de sa foi en moi o mlanta nun o serigne mose ci anun ka xupna a tokol foofi o serigne mose ci anun ka xupna a tokol foofi si to Yesu ka te wi naga xana njega su in den ko kiina fiyan na o chrétien xana dawa su inum wene na mbiyana in paax fop to mbogin atale ka o yaalo xe a jila den ndax da ndamta in no nduleer ne ge mbaro considérer kaga comme encouragement no mission fe o yaalo xe a doxin na in. C'est vrai que koy leg we nanga encourager a in lakas fe a décourager a in. Parfois vous allez entendre de bonnes choses sur les chrétiens. Chrétiens ni dañoo baax ñi dañoo jara jàppale ñi dañoo gëm seen. Mais de l'autre côté xam na ne chrétiens ni ay yéefar lañ chrétiens ni lii chrétiens ni laa. C'est comme ça. Toujours ku gawna na adna a jega teen o saaxo faaxole fo o saaxo faaxerole. Nda ino xar injil ka fat injil ke faax na. Fat injil ke faax na. Nda a jega xina chrétien ka andone jege affaire fa leng fo sëriñ deno sax kam fooge o mbexonge Yesu a laya fada roka fu leen oxin den attention Yesu sime in i mbaño kiin même wena mbenna in Yesu sime in i mbaña den ka waro leer mais c'est pas parce que na Yesu gimum que o lakaso ye gimeerna na Yesu daal refe tous non attention. Est-ce que nous avons des gens mais questionnons de vos camarades? Ce qu'on appelle des chrétiens dans le cœur. C'est-à-dire peut-être ande Yesu, mais owe nyowa ke Yesu asimtina, owe nyaya ke rog a hebditna. Peut-être ça mieux que des chrétiens. Waga numboga ay angona nga andet fidèle la. Nu moy tangé nu badanga adjana de nambatan kanu no burtole. Attention ani njek surprise de. ten taxu bayi bokat fop kama si wo lengale a jega wa andona xaye peut-être situation ne da def na ten xancu den dangar na Yesu Christa a jega andona a mbuga moi j'en ai vu a jega wa mbug na ndata de nam da manifester kaka koy sayu dangat na fo o chrétien a tagasan a tagasa jangu fe a tagasa o ngimoge waga o dana ga de xano comprendre o xeke
vraiment que dama tuna mana maye mais hara refa souvent facile ne chalel ke affaire kene lanu ne mitin ta ko répéter ay a jega serigne wa roog a jilna ndax da ndamta in ndu leer ne témoignage yema defa Ziguinchor grand séminaire mana Brahim mais mbit na philosophie au séminaire solo ref na ka jegu kena xoyel famille d'accueil c'est-à-dire au sorti jega nga tous les premiers week-ends du mois ou tous les premiers dimanches du mois gene togu Ziguinchor au séminaire solo ref na adal no famille d'accueil ne ten famille na katana defa comme fa fo Yoff Ziguinchor mais ma famille d'accueil c'était une famille musulmane Doucouleur on est au Doucouleur à Zibelnia. Ils m'ont bien accueilli, hein? Ils ont respecté ma foi et ils m'ont encouragé. Towaga gima me han roga rabdaden parce que ngenwa nga men xay laya fa nun andamaten mu xeda sax ya samo yalla xe abarké en cet instant présent parce que le docteur Nia ya samo yalla xe abarké serigne fop anone o wenda mano tige dete dine den dete lakas ya sam tabarken kerten we andone ambakatoxa kerten ambakatora kerten lakas we ambakat serigne we andone ite ambugandam ta den no ndolerne kerten ke siserna kerten ke soxoderna kerten ke mbogerna e deno som dego arjana yesu gare pour inosoma yesu gare pour inosom yesu abuga jango fe amojo may neke abuga wina de sax ba amo fa meke no karoke nda so banga isutu banga rek ilay wekede andam net ke sen wekede keke weke kana est ce que han jango fe mojo may au contraire jango fe sakabu ko wajwa ya ma jega o philosophe o halog de Nietzsche kalogo ye buk amo gimnaro ndam ga nga nek sen ka asuto ta jango rek kam décourager a allez parce que ga suto ha ufa weke suto ha nyangal weke suto o lek leke fo kenu to ka jega de jere de nos forit ka la ngay dati na jap a jega no ne bom suto rek andata de tout ça ça compte khattu na xane bok fogwe fat okino kin amojo xeyan okedum kam jangu fe c'est la prière que je vous fais à partir d'aujourd'hui que chacun cède plus de place à son prochain dans l'église que l'esprit de concurrence là disparaisse de l'église que l'esprit de tiraillement là disparaisse de l'église o refna a jega ka roga ciuna exploiter ke roga cionga o la ka sa exploiter ke roga ciuna o nyako an ke roga cionga ten taxo bo o khitra go wine wa gero ndaw o khitre fo wena ndawa androne secrétaire fitel o ret khitra fo secrétaire conseil pastoral paroissial o khitra nga charne bo chodelo ten fikro maga dara lilay ka jega nu ngeran men o ki nakitwa no goti akitwa na nakitwa nan bo aret a chodelo ten fi maga baka nam lay kan ga fi maga baki yipel khaso fi maga baki yipel khaso to pourtant ina gara iten khitwa no gun nga yo ten khitwa no gun parce que leg ko ki nakitwa na tigana forkan bit kana mafkan alors cet esprit de tiraillement doit disparaître makwe faut we sakna xamé kam jango fe xamé ses responsabilités taref no comité ke na paroisse fe no quartier fe mbat no CEBK fat xa jeune xe a matanun nu mborme aden ndax dambago njabana nun mbambirna jeune que c'est une mission que je vous confie bab Pierrine bab Ernestine ndef ke men éternellement catéchisme fe sasar faut que kina assurer une plus tard mbir ganu boge gam of kan boya yesu a fu do hida de no de engagé ange catéchisme jek ko gaté de ko nunoy jeune ki ganu mbaro mata makwe dambor me anun dangu fe ajek continuité ino weke ndat ange séminaire nu boge han dangu fe continuer ino he quoi les jeunes prêts c'est-à-dire que c'est une continuité ka jeune angara makandeta déjà fait des fac ajega wala be mako hanyak na abe Gabriel Sarr pour we yegeruna ya samo yalo ha yirmin ndanene yo ka jeune angara makandeta jeune angara makandeta nuno il jeune ke matio makwe kasi fe revetiga pa matio makwe d'abord me anun no kasi fe no conseil nam no matabab Jonas nam keke afitel matabab Emile nam keke afitel ils seront contents de vous former mais nous mo fanga men ko aga ba yaxe han be sagari ta farid de lakas abafta paroisse lakas ke pour ngara ndam ta nun meke te dina ñaaw we def na choral
ba ciisir mba ɓiklir a jega nder nun ba ciisir mba ɓiklir a jega nder nun ciisir ne ten refu ye mi somna duqa ɓiklir ne ten refu ye diw xana duq nda xan fexe bo kete duqa a yaqu mbir xan fexe bo wiin ale kete duqna safe fo jem ko waag o kendo fa waag roog a fokat a waag noora nun o fiyanga ci yen ta fi jango fe jofa paam c'est le message que je vous laisse aujourd'hui bugimo nan ciisir ande nun bugimo nan ɓiklir ande nun oxu bug na ɓikilo ke nom in ɓiklin ta sutu no mouvement d'action ke ɓiklir it ka waro fag ay diw refu chefo le mi a xooytangam gar diwa garanga a xooytanga mi gar kim parce que safiram kaga refu xat fat ɓiklir ne a fag no mouvement ke i mbaas xoƴu ke to mbokator parce que seytani ten jegu détail ke na ay attaque dum feliram a intégriser ta feliram kaga seytani jegun ten na leyange ɗesi tag dale ten ga ne fat yitna ɗesi nof ke ɗesi ñiña ke kene fop détail o au lieu o ɗeet koy ke o kiinoxe fiya comme calel o ɗeeta tefe ten fo net nan na seytani ten jegu détail ke fat i mbaas détail sortons des détails allons à l'essentiel maxey gidma roog koy no nanor ne jegna a ndeer nun mouvement d'action ke no paroisse fe nda koy o Sénégal a pisa ñof ñof voilà a ɓatelo yar a refanga o faam te ɓatelo o ɗogu fat fop a mbokator i njalandoor kam paroisse fe c'est la même chose pour toutes les autres entités paroissiales o mukit ka koy no ke jangu fe a xeɓel na in na Lumen Gentium au numéro 36 Lumen Gentium ka ref saafe la Concile Vatican II a sutna a jagle in jangu fe oxu bug na an vraiment ke ref na jangu fe liri saafe laga c'est dans le Concile Vatican II la constitution sur l'église au numéro 36 ta leye kam traduire na séeréer e fat layik ke a mbokat toole den fo o waag den ndax da mosan o ñoowole kam adna fe fop ndax fop a waago ref a ɗat to ke jofna na kid roog a moƴo bugel a moƴo waaɗel nene xan da ndef douleur wana nduufa ax o tedel kam cosaan fe fo kam a piya ke no wiin we fop nu ndef douleur wana nduufa ax o tedel kam cosaan fe kiino kiin kam cosaanum fo kam a piya ke no wiin we nu nana kaaga boog ndet yo to nu mbi'it nen yasam o yaal oxe a refa ndeer